Morning everyone on Thursday morning. Guys, just quick updates on two items. One is the Willow Park primary, and another one is just a warning to abantu abasandofumana imali. I had a case this morning, but yeah, it's a private and personal, but those are the two updates and smoothens. Anyway, Willow Park, the family went to esikolweni and met with the principal, and bakwazi uxoxa, bavana, and there are a couple of izinto zokwenziwa, understand. So umfana lo umhlophe is on the run, and the family umfana ayikayi uyodibana nelantika nefamily leya yentombazana. And the thing eyona yenza ulantika that irritated me actually, pa it was into ithethwe or ekuthiwa ithethiwe khona, understand, because le nto lena ithethwe is one of the teachers ethethiweyo khona yoba le nto yenzeke outside, not on the class, not on the school premises, but during school hours. And i-question ilena whether yenzeke phi na, yenzeke nini na. When usuthumela umntana wakho esikolweni uyomshiya khona, it's in the hands of otishara plus nesikolo eso. So lo mfana ke, and there was ifamily khange ifilishe happy when the issue of the consensual laa nto yoba nivumelane, understand, the issue of a 15-year-old ivumelane nolandia no 9-year-old, understand, and the 9-year-old doesn't even know what's the understand why yintoni leyenziwe kuye, understand. That's why kunzima uyixela ezo nto ezo, and but the 15-year-old knows because currently he's on the run. Probably mhlambi ufihliwe ke zifamily yakhe. So this 15-year-old imhlophe, umuntu omhlophe, ifamily emhlophe, they are very sensitive. Imagine xa ibiyenziwe the ibitshintshile, the races on the other side. It was a 9-year-old white and a 15-year-old black. You can just imagine the drama ibizoba khona, but this is other way around, a 15-year-old white and a 9-year-old black, and there is an attempt of keeping this thing quiet, and of which we won't allow, the family won't allow, and the community won't allow, and the EFF ibiyile nayo, and they won't allow ba ibe quiet. So those are updates, and that was eyona nto ibindicapukisa mna. It was the issue of bavumelene. Uvumelana njani? I mean, why umntana omncinci, I mean abantwana especially a 9-year-old, understand, kuthiwa uzovumelana ne-15-year-old. And apparently if uyajongana kwi-comments phaya, there are abazali abanabantwana abangafuni uya khona kwesa sikolo, and there are 2 boys actually, according to abazali, that are bullying kwesa sikolo, and including this one. And the worst part of this one, ingathi according to into ethethwa yifamily, ingathi uprincipal uyayazi uba cases at Joburg, or whether they are criminal, understand, zezi zimenza uba azolenda kweli cala. So yeah, that's an update, but the family is not ready to speak with us, and nathi ke shem, we give them a space, understand, but they keep on updating us oba kwenzeka ntoni na.
and so amapolisa, they are on the lookout, or they are ready to ukwenza i-arrest or umkhangela lo mfana. Then there is another one lena bensithi yesibini ndifuna sikhe sithethe ngayo. Guys, today ndi-approachwe with ngenye ifemeli efowunile ekuseni efuna uncedo about a parent. Ile yenzeka apha ka-5 ke le nto le, lena ndithi ezi zinto sidla ngozibona eTV-ni, ezi zinto sidla ngozibona kwezi ndawo zikude like eMabhayi naseMthatha. And we've got a way of uzinqanda, we've got a way of uzi-avoid uba zingenzeki apha, you understand. But ndithi mandinixelele yenzekile ke leyo uba uthi xa ufumene imali yakho, because lo elandele couple ifumene imali ye-retirement or imali ye-pension, I'm not sure noba yeyiphi na. Yeah, understand, kodwa ikhona i-lump sum ilandekileyo, and you'll only know, but there are few people abayaziyo, probably ifamily yakhe lo mfo or le family kame lo mfo plus nalo mama, or lo tata, sorry man, lo tata kunye nalo mama, ifamily yakhe. And ufumanisa uba someone leaked the information, and you can tell they are doing le nto badla ngoyiva, and they see it aba bantu bebeyenza laa nto kuthiwa bafike phezolo bafuna amakhadi, phone and everything endlini, be-armed. Yenzeke phaa ka-5, be-armed, bathatha ezo nto ezo, bafuna i-pin code. And xa ndilandikayo ndithe xa sendiyibekile ifowuni apha nabafowuni ndathi no man, who knows about le nto lena. And in the information esiyivayo, it doesn't make sense oba kuthathwe i-pin code, because uthi ephuma phaa, meaning aba bantu basayiqala le nto lena, uthi ephuma phaya sowufowunele mhlawumbi ke bathathe nezo ngenxa yefowuni, but you can easily go to a next door uyofumana ifowuni uba ustop eli card, yeah, understand. You can easily use, I mean, yeah, ukwazi ulistop icard. And the normal ndlela esidla ngoyiva xa isenziwa ngabaya aba-professional, abakuyeki bahlala apha bahambe bodraw imali ulapha belapha nabo, and meaning aba basayiqala basebatsha, and at the same time mhlawumbi boyika no-identifywa, because kaloku xa behleli apha ixesha elide, then you'll see and you'll try, mhlawumbi izoba khona indlela yoba identify. So that's why ndisithi it's abantu abasaqalayo le nto lena, and we need uba sibe aware as a community. We need uba sithi make sure uba sisusa nengcambu into lolo hlobo, because you cannot have uba, imagine now xa wamkele ufike kho umntu okulindileyo apha ndathi mnika ikhadi apha endlini ngenxa uba uyazi uba wamkele, because iya apho iqale ngee-kidnappings apha eMdantsane ngoku, and besenzeka etown, and sarelaxa thina abantu balapha eMdantsane. Now yenzeka apha, and seva uba kuthiwa bayafika abafana noba naxa beyazi uba ufumene urafu, bakuthathe bahambe nawe bayokuhlalisa kuloo ndawo, bakudrowishe loo mali. So ii-communities and abantu abadala, mna ndithi there's nothing, ezaa nto ziqala kwalapha kwifemeli le uba waziwe ngumntu wonke uba uzoba nemali ngedeyiti ethile, uzofumana imiliyoni ethile, imali ethile. Iyenza abantu babe jealous, iyenza abantu bakubone as an easy target, because ngumntu omdala. Xa upensionile ngumntu omdala, you can be easily uhlaliswe endlini ungaphumi. And I think ibalulekile nalaa nto uba xa the whereabouts zakho zaziwe ngabantu, because imagine xa unovalelwa endlini unaloo million, bayophuma mhlana bayilandika bayaphela imiliyoni. So they normally do laa nto eza-house invasions. I-house invasion kulapho khona ootsotsi bangaphumiyo, bathi awuphumi nawe apha endlini, bathatha amakhadi benze yonke le nto bafuna uyenza belapha kwendlini, bahlala apha batya kuwe, and wena ke uyi-hostage.
So iyanida mani wena community yase-Buffalo City oba sikhe sizinote ezinto ezi, and if kukho abafana abacinga ezo nto apha ekuhlaleni bayazi, and there must be harsh consequences for into ezilolo hlobo. Kungathiwa hayi ngunyana kabani, unyana kabani akabanjwa ngenxa yoba ubani unamagqwetha. But it's just leyo update endicinga uba ndinixelele yona uba there is into eqhubekayo elolo hlobo, and it's a serious, and xa iqale laa hlobo iqala ngeemali ezinkulu ngoRAF. ORAF abaphumi every day, then isihla ngoku, ya understand, la iya kwipension. Iipension aziphumi every day. Ibiseyidlula, ibiseyifika nakwiimali zeburial, ya understand. Xa niyokleyima kuthiwa hayi nikleyimile, ninayo imali, and iphuma kwalapha kwifemeli uba hayi kukleyimiwe, ikhona imali yongcwaba, ya understand. And kuthathwe nonke niyohlaliswa apho, then kwenziwe leyo into yoba kumane kuyodrowa le mali yenu. So let's be careful guys. NguSiviwe Mahlahla from ku-BCM TV eMdantsane. Thank you.